Makanya yang ibu-ibu niki banyak yang makarya sekaa gong, PKK diolas, dia mau kostum ribet-ribet. Sandal high heel ganti, sandal jepit anggon. Dia mau jalan kuantilnya, kayak menek kuantilnya hitung. Sandal jepit yang ramang. Sanggul ganti, cuma sanggul potong poni anggon. Kok tegul dari, dik. Tukang gas nggak bangun, dik. Noleh timpal ke samping biasa, sip. Sip. Sing ngramang sanggul. Mengapa lu? Iya, nyot. Kapuah. Sanggul cucuk peringane. Nyet ulung sanggul kapuah. Untung kori. Nyeng, nyeng, kapuah. Nyeng, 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 kapuah. Menggamel 30 menit bisa lih bawa untung poni. Gitu ceritane. Makane tiang matur mungkin jo iraga nangun yadnya ya suba sangkaning tulus ikhlas kayune jeg da ngramang payas, yang penting iraga ngidang ngaturang ayah.